Bersama saya Petrus Polikarpus Surung Simanulang, kita lanjutkan kembali pembacaan kita Bibel Matius dalam surat Batak Toba Bidu 2. Asadong tubuh Yesus di huta Bethlehem na di tano Judeai, uju dingoluni Raja Herodes. Roma akan namor roha sian purba tuhuta Jerusalem dungi didok nasidama didiado raja nai baru tubui ai huidahamido bitang nai ditano hadisaran nanaing sobaw namido ibana ubahin naro hami. Jadi dung dibege Raja Herodes hatai torsonggot ma rohana rodi pangisini huta Jerusalem saluhutna dungi dipapungu ma sude situani malim dohot akka siboto surat disukun ma dinasida huta hatubuan ni Kristus. Jadi didok nasida ma tuibana di huta Bethlehem do di tano Judea ai songonoddo didok surat ni panuriram yaho Bethlehem tano Judea apalatung naumet met ho tumibakon na raja akka na di tano Judea ai sian hodo haroro ni rajai na mormahan halak Israeli por ripeki dungi morhusip ma Raja Herodesi maju akka nomor rohai tulabung na disukuni ma laon ni bitangi dungro dungi dirokon ma nasida laho tuhuta Bethlehem ainin nama lao mahamu takasma diori hamu dakdanahi yadung jupang hamu pabua hamu matuau asaroau morsobba tuibana asadung dibege nasida hata ni rajai lao ma nasida tusi dungi saya dijulu nasida ma bitangi nani ida nasida najulu ditano habis sarani rasi rasa sahat tikos digijang ni bagas inganan ni dakdanahi jadi dung di ida nasida bitangi masalasma roha nasida asadung bongot nasida tu bagasi di ida nasida ma dakdanaki dohot si Maria inanai dungi tukap manasida morsoba tudak danaki diruk karina sida ma ugasan nasidai dibuat masere dohot hamijon dohot mir bahen silehon-lehon nasida tu ibana dungi Roma alus ni debata dinipi nasida mangorai nasida mulak tumopot Herodes. Jadi dalam nasing nama ditopot nasida laho mulak tubanua nasida. Asadung lao nasida Roma suru-suruan ni dewata di ida si Joseph dinipinai. Nama dok tu ibana hehe maho buan ma dakdanaki rapdohot inanai maporus mahamu tutano Misir saya disi mahamu pai maro hatakku aina Roma Herodes mangalului dakdanaki laho bunuon dungi hehe ma ibana dibuan ma dakdanaki rapdohot inana borngini bukas tutano Misir jadi laos disima nasida pai mamate Herodes asa cupang nanindok ni Tuhan morhite sian panurirang namandok siat tano Misir do hujo anakki. Jadi dung diboto Herodes naung dipaoto-oto
akka nomor rohai ibana, torimas ma ibana. Dungi disuruh ma tuhuta Betlehem dohot tu saluhutna luat nai. Mamunui nasabawa akkana morumur 2 tahun. Rodi akka nau met-met marguru tu laon ni nasinukunna sian na morrohai. Jadi disima jupang hamamasa ni nanidok ni panurirang Jeremias namadok. Torbegedo di huta Rama, suara ni tumatangis, akkana manggangguhi, dohot na rumanggiyok. Dia dungi si Rahel do yanakonna, idangolo be apulon. Dibahen naung suda na sida. Alay, dung mate Herodesi, diida si Joseph ma suru-suruan ni Tuhan, dinipinay, di tanah Misiri, namadok tu ibana. Hehe maho, buat ma dakdanaki, rapdohot inanay, mulak mahamu tu tanah Israel. Anong nga mate anggo nasumakapi hosani dakdanaki. Dungi hehe ma ibana, dibuan ma dakdanaki, dohot inana, mulak tu tanah Israel. Alay, dung dibege nung siar kelaus gabe raja ni tanah Judea, sikat ni amanai si Herodesi, mabiar marohana laho si. Alay, dung dapat poda ibana sian debata dinipinay, manirpang ma ibana dopak akaladang ni Galilea. Dungilaw ma ibana moringanan tuhutan na morgoar Nazaret. Asa jupang nanidok ni panurirang namadok. Digoar-goar do ibana si Nasarani. Sampai di sini dulu pembacaan kita Bibel Matius Bidu 2. Saya Petrus Polikarpus Sulung Simanulang. Sampai bertemu kembali dalam membaca Bibel Matius dalam surat Batak Toba Bidu 3.